Muamua ona ou faatulou Samoa i ou paia ma ou mamalu sausaugata Samoa, le atunuu mamala, le atunuu ua uma ona totofi. Ou te manatu o lele ua tulolo faalaau a vaosa laau na tu i le vanu, ae ua tu lilia foi olioli alivaliva figota o le tai tumanu, auā ou paia Samoa. Ina ua lologo le tai o Tumua ae noanoa le tai o Tigilau, ua aolele ua laulupepe le taumuluula, ina ua malo maua ae le malo afua. Ua loloma la le fua ma le paō, ua loloma foi le tai o Alo. Auā o lele ua gase le fetu o le ava i faalogologo e pei o le upu iā Sinamoetoto. Ua muā, muā le aso e pei o le upu iā Tualemoso. Avatu ia i aleaga le faafitiga o lenei afiafi. Ou te muaʻi faatulou Samoa i ou paia ma ou mamalu sausaugata, i ou tu tetele ma i tu taulagia, i ou upu popo ma ou upu tuutuu nonofo, auā le va tapuia ma le va fealoaloai, auā tama ma aiga o aiga ma tama, aiga o ee, aiga o papa, aiga o nofo ma aiga o tupu, aiga tafaitia, tafaitoto, tafaifā, o ao e faalupe i ai Samoa. Tulouna foi i le paia maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua, o suli ma feoi, taulaga soifua ma taulaga tagata e malu ai nuu ma afioaga. Tulouna foi i ou papa le gaee ma ou fala le see, auā paia i le usoga ia Tumua ma Pule Ituau ma latou aiga i le tai ma le too o le fua, e faapea foi le paia maualuga i le Faleagafulu i le Motusa, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi o Saole ma le Launiu na Saelua. O ou paia tauee ia Samoa, o lea ua tini tuao, ua titi ai i Fanuatele, ma mapu ai i Fagalele, auā o sa ma faiga o Samoa e le toe auafaafaina e se vaivai o le polokalama. Ae ou te manatu, ma lau faafofoga maua Samoa, ma lau sila maimoa i lenei itula afiafi, ua ou manatu se i faaleo le agaga faafetai ma le agaga faamalo le polokalama o le Soo o le Fau ma le Fau i le Feau Faaauau. E le gafataulimaina se vaivai ma se faatauvaa o le polokalama. Ou te le sola foi faatama le po, pe sola foi pe mou faaana le laolao, pe sola foi faafaleata e pei o le alo o le Malietoa. Ae ua ou manatu se i faailo le lupemua i lenei afiafi, auā le faafitiga o aleaga ua tasi ai le polokalama le Soo o le Fau ma le Fau, se i faailo ma tauiso o loofaaga molipo moliao o le polokalama o le Soo o le Fau ma le Fau i le feau faaauau auā Samoa ma lau faafofoga mai. Ou te tautala i le ava ma le migao ma le faaaloalo e tatau ai, auā lo tatou va pale feagai ai mo le toe faaauauina o tatou polokalama. Manatu o lea ua sausesema ma lamalama faaiu ia lena tausaga seia aulia mai lenei tausaga, ae se i faaleo lava le agaga o le faafetai ma le faamalo i uō ma e masani o paaga ma aumeamamae i lenei polokalama, ia aemaise foi o nai aiga o lo o talimau mai, aemaise lava o Samoa faafofoga, Samoa o sila maimoa i lenei vaega o le afiafi. A manatu ua vaeseuga ona tatou valavala, ae ua i ai le manatu o le polokalama le Soo le Fau ma le Fau, se i toe faaleo se agaga o le faafetai ma le faamalo i e na lalago mai le faamoemoe o lenei polokalama ma lalago mai le vaivai ma le faatauvaa, o le agaga lea e faaleo ma faailo le agaga faafetai. Ou te manatu ua toe o se aga ona tatou tuvae lea i siui o lenei tausaga ma tatou faamavae atu i lena tausaga tuai, ae tatou folau i lagimā ma folau sola i lenei tausaga ma tatou faafeiloai atu ai i le tausaga fou. Ma i ai le talitonuga o le polokalama, a o le i avatua ni aiaiga o lenei polokalama ma ni vaivaiga, ia, e ao lava ona molimoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo i latou uma lava na lalago ma alolofa mai i lenei polokalama. Ia, i ai le agalelei ma faamanuiaga a le Atua. E ui lava o toe se aga ona tatou a faafeiloai lea i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ae o le avea lenei afiafi e momoli atu ai se agaga faafetai ma se agaga faamalo ia te outou uma lava o Samoa. So o se Samoa o faafofoga mai i le kelope ma vaega uma o lenei lalolagi, ia oo atu i ai le agaga faafetai ma le agaga faamalo, aemaise lava nai o tatou tama matutua ma nai o tatou tinā matutua o e ua pulapula goto le soifua ma le ola. Ia i ai le agalelei ma le alofa mafanafana o le Atua i lo outou soifua tului, i le faafualeva ma le faafualoa, ia i ai le faamalologa a le Atua, aemaise foi o saafiafiaga ma alofaaga moliao molipo le polokalama i e ua faapena ona afea le malaga maliu ma le oti, ia i ai le faamaisega a le Atua ma le faamafanafanaga a le Suafa o Iesu Keriso i nai aiga o uo ma e masani. Avatu foi sa fiafiaga ma moomooga o lenei polokalama i aai o falepuipui, maota gasegase, maota malaoa, o ai lava o lo o faataotolia i le falaefu ma le apulu o tofaga, ia i ai le agalelei ma le filemu o le Atua. Afai tatou te aulia se taimi o i luma, tatou faafeiloai i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia molimoli lou soifua ma le agalelei faifaipea o le Atua i mea ona opiai ai si o tatou atunuu, aemaise lava o Samoa i Samoa, o lanu ma gagana, o ai foi o faapena ona puapuagatia i aai ma faoai o ala ma gaala, ia i ai le agalelei o le Atua. Afai tatou te faafeiloai i le afio mai o le Perenisi o le lagi ma le pepe fou o le Kerisimasi, ia maua ai e tagata uma le olioli ma le agaga o le fiafia tele, ma tatou faafeiloai ma faamavae atu i lena tausaga tuai, ae tatou agai i luma ma tautai ane le Atua o le ala, le Atua folau ma le Atua faamanuiaga, tatou te folau sola ai mo lena tausaga fou. O le ala lea o le toe paaiaga o le polokalama le soo o le fau ma le fau, matou te le sola faafaleata pe matou te mou faaana, pe sola faatama le po, ae ua matou toe alaga le agaga o le faafetai ma le agaga faamalo i lenei afiafi, se i faaleo le agaga o le faafetai ma le agaga faamalo. Ia, Samoa e ma lau faafofoga maua, a o lau sila maimoa, ia, ou te manatu o le a se i tau faailo pea se lagona e tusa o nai uo ma e masani sa faafesootai mai e tusa o ni nuu ma ni afioaga o le fai polokalama, ae se i afe lava i ai se i faailoa. A ua i ai le talitonuga ma le mau faafaleupolu o Samoa o le aiga. O Samoa o le aiga. O le tala mai anamua, Na aina Savaii i le folauga a fafine ma tamaiti. O le upu aiga, o lo o afifi mai le upu aiga. O le tala mai anamua na aina Savaii i le folauga a fafine ma tamaiti. Lua o pagota sosola. Tolu o tagata atumotu. Fa o tagata folau. O aiga ia na mua i malae ma maua ai aiga o Samoa. O le O le faamatalaina ma le auiliiliga o se manatu o le polokalama e faaiu ai le tatou polokalama o lenei afiafi, ua matau le polokalama, atonu foi e aoga se toe faamanatu i ni nai vala iti ia mo le malamalamaaga o si o tatou atunuu o Samoa. O le Ua faalogo ma le totoa foi ma ua vaavaai foi i luga o upega tafailagi ua faapena ona ofi mai nisi o tu ma aga faa-Ekalesia i si o tatou atunuu nei o Niu Sila, aemaise foi atonu e i ai se taimi foi ona faapena lea ona lalaga ane i Samoa, a o lea ua matau i atunuu eseese o le lalolagi, ua amata ona ofi mai tu ma aga a faa-Ekalesia i totonu o atunuu kerisiano. Ma o Samoa lava ia, o lona faavae papa e faavae i le Atua Samoa. O le faavae papa o Amerika Samoa po o le motu o Salaia, e faamuamua le Atua. A o Samoa lava ia i sisifo, o lona faavae papa ma ua mausali ma mauaa i lona talafaasolopito ma le talafaasolopito o le Ekalesia, o Samoa e faavae i le Atua. I le taunuu mai o alii papalagi po o misionare e pei ona taunuu mai o Ioane Viliamu i le 1830 i Mataniu Feagai ma Leata. O le a taumafai e tau faavavala atu paaiaga o le ofi mai o le talalelei i Samoa. O le taunuu mai o Ioane Viliamu ma Papu ma lana aumalaga o Lalotoga ma tagata Tahiti e toavalu, ona taunuu mai lea i le 1830 i Sapapalii i le malae o Mataniu Feagai ma Leata. Ae ua taunuu mai le talalelei o le Ekalesia Metotisi i le 1835 i Faleu ma Utuagiagi. Lona uiga e 5 tausaga na va ai, ae taunuu ane le Ekalesia Tā Korikoloma i le alatele ma Saleaula i le 1845, lona uiga e 10 tausaga e va ai. O le ofi mai o misionare i totonu o Samoa ma si o tatou atunuu, aemaise o Patele ma Alii Felela na taunuu i Saleaula ma Lealatele. Ma e sa suesue ma le mautinoa i le talaaga o le talafaasolopito o le talalelei, o lo o i ai faamaumauga ma tusitusiga. E taunuu mai alii misionare o Ioane Viliamu ma Papu ma lana aumalaga o tagata Rarotonga ma faiaoga Tahiti e toavalu. Na taitai mai le aumalaga e Fauea o le matai Satupaitea o Fauea ma lona toalua o Puaseisei po o lona faletua o Puaseisei, lea na taunuu i Sapapalii. Ae o suesuega i le polokalama ma i le tala faasolopito o le talalelei, e taunuu mai Ioane Viliamu ma le talalelei i Sapapalii, ua leva ona tapuai tagata Samoa, ua leva ona lolotu tagata Samoa. Ma o lo o i ai tusitusiga ma faamaumauga a alii papalagi i le vaitaimi o Siamani, na latou tusitusia ai le talafaasolopito o le talalelei e taunuu mai Ioane Viliamu, Misitana, e faapea foi Alii Felela ma Patele, ua leva ona lolotu tagata Samoa ma tapuai e ui e le o se Atua na vaai tino po o se Atua na mautinoa e tagata Samoa, ae fai mai le talafaasolopito o le talalelei, na tapuai o tatou tagata ia Tagaloaalagi. E i ai ma nisi atua e ui o Samoa sa tapuai ma le leiloa i le Atua, ona o le taimi o faanuupo ma le faapaupau. A o le talitonuga lena i tusitusiga papalagi, e taunuu mai misionare, ua leva ona i ai tagata Samoa e talai ma nisi o tagata Toga i le talalelei ma le taumafai e faamapue ma aoao le tu faakerisiano i Samoa. E fai mai le tala e i ai le tasi tagata e suafa ia Siovili. O ia sa faigaluega i vaaoloa i Europa. O le tagata lea na muamua sau ma se tasi o aoaoga faakerisiano ma aoao ai tagata Samoa. Lua o le tasi tagata Samoa o se matai mai i Faleseela i Lefaga po o Savaia i Lefaga, o le tagata lea o Saivaia. O le tasi lea tagata na sau ma aoaoga mai fafo, o ia sa faigaluega i fafo ma agai mai ona taumafai e aoao le tu faakerisiano i Samoa. O le tasi tagata na sosoo mai ai, o le tasi tagata e suafa ia Salima. O tagata nei e malaga mai ʻEva ma Salelesi ma Faleseela i Lefaga. Tulou nuu ma afioaga, ae i ai lona taua o outou na mua i malae i le taumafaiga e faamalamalama ia le tu faakerisiano i totonu o si o tatou atunuu i Samoa ona o aoaoga sa omai ma tagata nei mai atunuu i fafo i le mea sa faigaluega ai. O le 1827 faapea o i ina na muamua ona oo mai ai le tagata nei o Siovili ma le aoaoga. Peitai, e ui ona sa tu faapaupau Samoa ma faanuupo, ae sa taumafai lava nai nei tagata e aoao le tu faakerisiano i Samoa. Lua, na i ai tagata Toga i le 1828 na taunuu mai ai tagata Toga nei ma taumafai e aoao foi le talalelei i Samoa. O le pine o le tala, na muamua ona fau le falelotu i Tafua, ona faasolo lea i Salelologa o falelotu nei na faatu e tagata Toga ma tagata Samoa nei na taumafai e fau le talalelei, ae le i oo mai ia le folauga a papalagi po o misionare nei i ai ia tamaloa Ioane Viliamu Papu. Mulimuli ane, sa i ai ma le tamaloa misitana i totonu o le Ekalesia Metotisi. Peitai, e i ai le tala, sa fai le sa fai a latou aoaoga faakerisiano e leai se taualoa ma e le i faailoa foi ia Samoa, e le o iloa foi e tagata uma aoaoga a le Ekalesia Metotisi. O le pine o le tala, o lo o i ai le pitonuu i Salelologa o i ina na faatu ai le falelotu na tapuvaetasi ai aoaoga faakerisiano nei na fau i Tafua faasolo ai i Salelologa. Mulimuli ane, ona faatu lea i Satupaitea Uosiliana e faamausali ma faamauaa ai le Ekalesia Metotisi, ae le i faalauiloaina i totonu o Samoa le aoaoga faametotisi. Peitai, e i ai suesuega ma le talafaasolopito o le talalelei Ina ua iloa mulimuli ane e Ioane Viliamu o lo o i ai misitana i Samoa ma lana aoaoga, ona taumafai lea o Ioane Viliamu e fesootai iā Vainuupo ina ia mafai ona tuliesea ia misitana ma lana aoaoga faale-Metotisi, auā e le i faalauiloaina le aoaoga a le Ekalesia Metotisi, tulou le Ekalesia Metotisi, ae na o ni na o ni fausaga ma ni a o le faamatalaina o le mafuaaga o le taunuu o le talalelei i Samoa. E fai mai le tala faasolopito o le Ekalesia Metotisi ma le e oo foi le Ekalesia Lamosa ma le Ekalesia Katoliko. Ae le i oo ina galulue faatasi Ekalesia nei ma avea o ni Ekalesia soo faatasi, o le e fai mai le amataga o le tala faasolopito o le Ekalesia ma le tala faasolopito o le Talalelei, a o ua matagia le vaa o le misionale o Ioane Viliamu ina ua folau mai i Rarotonga seia folau mai i Tonga, fai mai ona matagia le iga o le vaa o le misionale ma lona auvaa. Peitai, na faapena ona taumafai ane ina ia to'a i uta i le mea ta'u o Tongatapu. O i ina na faapena ona mapu i ai le aumalaga ma le faigamalaga ina ua afatia le malaga a le vaa ma ua malepe le vaa, tulou. Ona taumafai lea o tagata Toga aemaise o le misionare ma lana auvaa se i saili se fesoasoani e mafai ai ona toe fau le vaa. Fai mai o i la na fesootai ai le tamaloa lenei po o le tagata lenei i Satupaitea o Faueā ma Ioane Viliamu i Toga. Ua faatagisia e le misionare tagata Toga mo ni laau. Ua faatagisia ni mea faigaluega, auā o le vaa ua malepe. Ona omai lea o tagata Toga, o le samala, o le ili, o le suo, o le a lava le mea ua omai ai tagata Toga i le nuu o Togatapu, ua toe taumafai e fau le vaa ina ia toe mafai ona faaauau le malaga a le misionare ma lona auvaa. E tele se taimi na fau ai le vaa lenei ma faatalitali le taimi e folau ai i Samoa. O le manaoga o le misionare o Ioane Viliamu, e taunuu, ia taunuu lava i Samoa le vaa. Ma o le faamoemoe lena o le misionare ma lana aumalaga ina ia tu laueleele momoli le talalelei i Samoa. Fai mai ina ua uma ona fau le vaa i Toga, peitai, Na saili foi lea o se igoa o le vaa. Ona tau atu foi lea e Ioane Viliamu le igoa o le vaa e folau ai i Samoa, peitai, na i ai le igoa na tau atu e le tamaloa o Faueā e faaigoa ai le vaa mo le folau i Samoa. O le igoa na avatu e Ioane Viliamu e faaigoa le vaa, o le vaa o le faaolataga. O le igoa lea na tau atu e le misionare i le auvaa o le a tapena ina ia faaigoa le vaa o le vaa o le faaolataga. Peitai i tala faamaumau, na avatu le igoa lea e le tamaloa po o le matai lea sa Tupaitea o Faueā ina ia faaigoa le vaa o le savali o le filemu. Ua avatu le igoa o le vaa, ua tasi moemoe i le auvaa ma le misionare. E taua le igoa na avatu e Faueā e faaigoa le vaa o le savali o le filemu. Ma o le igoa lena na tusia i le taumua o le vaa, o le savali o le filemu. Lona uiga, ua manatu le perofeta o, a le misionare o Ioane Viliamu, o le igoa taua la lea o le a momoli ai le savali i Samoa. Peitai, ua aave mai i le taimi lena le sauā o le saualii, po o le sauai tagata, le tagata lea o Tamafaiga i Samoa. O le a se i faamatala pea le vailiu ona o le tala faasolopito o le talalelei. Ua tapena le malaga, ae ua ofo mai loa ma le tamaloa o Faueā sa aoga ma lona faletua i Toga. Ua tapena le malaga ona tuu atu lea o le tauau o le tamaloa Fauea ia Ioane Viliamu. Ou te ofo atu tatou te malaga ma oe i Samoa ma le auvaa. Ou te alu e faamatala i Samoa, leaga o le talalelei e taua le taunuu i le aganuu a Samoa. O le mea lea sa manatu ai le matai lenei, le matai lea a Satupaitea, o le a tuu atu lona tauau ia Ioane Viliamu ina ia taunuu le talalelei o Samoa o lo o i ai lana aganuu. E ala ona talia le talalelei o le aganuu. Ma o le aganuu faafailauga, o le aganuu lea na ala ai ona talia e Samoa le taunuu o le talalelei. Peitai o le a faaauau le tatou polokalame. Fai mai ua aave mai tala o le sauā o le tagata lenei o Tamafaiga. O le tagata lenei o Tamafaiga o lo o i ai lana pale soo. O la e silafia uma e Samoa ma Faleupolu, o lo o i ai lana pale soo. E i ai le tala e fai i le itumalo Aana. O le tala i le itumalo Aana, e le faafitifiti pe ula, pe faamae, pe maemae pe faafiaulaula i ai se tasi i le itumalo Aana, leaga ua iloa uma lava e Samoa o tofiga a Pili, na totofi ai lava Atua ia ma le oso saga, tootoo ma le fue, tolufale o le feagaiga a Tumua. Ae ese lava le tofiga o Ana, o le tao ma le uatogi, e leleo ai ona fili. O le mafuaaga foi lena e oo mai i le taimi nei, o lo o i ai lava i tagata Aana le loto toa ma le loto finafinau. Tulou la le itumalo Aana, atonu e i ai se taimi ona toe oo lea i ai o le polokalama. Fai mai le tala, a o mafaufau le tamaloa Ioane Viliamu i le taimi e fou ai le faigamalaga, peitai o lo o aave mai le sauā o le Saualii lenei o Tamafaiga, o le tagata lenei sa fai ona auaso i Samoa i taupou o Samoa, tulou. 99 taupou o Samoa ma itumalo ma nuu na aumoe ai le tagata lenei e faaigoa o le Saualii i Samoa i aso anamua. Peitai, toe tasi le taupou ona soo lea o le pale soo lea. A o le tamaloa lenei o Tamafaiga sa faatu lona malo i Manono. Sa au faatasi i ai ma le fale Tuamasaga, sa au faatasi i ai ma Salafai, ona o tupuaga sa male atu tulou suafa. Ae o le tala, o tala mai anamua ma tala tuu e le mafai laga o lo o i ai faamaumauga i le tala faasolopito o le Ekalesia. Fai mai ina ua ave mai tala o le tagata le saua o le tagata lenei, ona nofonofo ai lea o le tamaloa o Ioane Viliamu ma tapenapena pea ma mafaufau ma lona manatu ma lona talitonuga, talosia, talosia ia i ai se taimi e mate ai le saualii. Peitai, sa taunuu lava moomooga o le misionare o Ioane Viliamu. Manatua mai la tatou le tala lea e tau faamatala i le tala faasolopito o Ekalesia ma le Talalelei. E 99 taupou na faapena ona ave faatagata o tauaina e le tamaloa saualii lenei o Tamafaiga ma lona auvaa. Fai mai le tala anamua, o le nuu lava e afe i ai le tamaloa lenei, o le nuu foi lena e aumoe ai taupou o Samoa. Peitai, toe tasi le taupou ona soo lea o lona pa. A o ai le itumalo na iso ai le saualii? O lo o faatali pea le malaga a le misionare. Ae ina ua oo mai ia ua oo mai le taimi e afe ai le vaa o le tamaloa lenei o saualii nei o Tamafaiga i Aana. Peitai, o i inā foi na tagata valeina ai ma masoe ai i le matafaga le tamaloa nei Tamafaiga. Fai mai le tala, O le taimi lava na iloa ai ia Aana o le a afe ia le vaa o Tamafaiga ma lona aumalaga ma lona auvaa i le i le itumalo a Aana, o i ina foi na fasi faamuamua ai tagata a Aana. Manatua, e sau le malaga lenei, ua leva ona iloa le toa o Aana, le tagata lea o Tuiumi ma lona aumaga. Ae toe foi o le taupou o Leutele, a Leutele Fuiono, o le taupou lea o Aana, lea na manao le tamaloa lea, le saualii lea, e na te fia maua e faasoo ai lona pa. Lona uiga, toe tasi le taupou soo o le pa a le tagata lenei o Tamafaiga, peitai, ina masoe lava ia Aana. O le a le mafuaaga na faamuliai mai ia Aana le, le, le aumoega a le tagata sauā lenei ma le tagata maemae lenei o Tamafaiga, ona e iloa lelei e Tamafaiga e le faigofie Aana, e le o se itumalo faigofie le itumalo a Aana. Ona e iloa lelei e Tamafaiga le tofi na tuu iā Aana o le tao ma Liuatogi. Fai mai foi le tala faa-Anamua, e le foufoua lava e nisi itumalo le itumalo a Aana. Laga o Aana lava, o lona uso tuofe o Atua, laga o tama nei o le masaga, o tua ma Aana o le masaga. Na ala ai ona tuusaga i le ogatotonu o tua ma Aana. O tua ma Aana, lea na ala ai ona tuu tama lea o totonu o Tuamasaga, o le uso lea o tama nei, aua o tama nei o le masaga. Lona uiga, o aso anamua, a sii taua Aana, e logo lona uso tuofe iā Tua. E faapena foi iā Tua iā Aana. Ae fai mai le tala, ina ua tagata valeina Tamafaiga i i o Aana, o lo o i ai lava le, le, le pisi o lo o i gatai o Aana o le mea, tulou, atonu o faafofoga ma silafia i faleupolu le mea na mafuaaga o lena pisi. Na e pisi ai tua i ina i le, i gatai o Fasitoo le mea na tagata valeina ai le tagata nei o Tamafaiga. Ia, na alai ona alu le tauga i, i Manono, ua tagata valeina lo latou tupu po o lo latou taitai o Tamafaiga. O le na tau loa ma logo tala le misionare o Ioane Viliamu, ua maliu Tamafaiga, ona faapea lea, o upu lea o lo o le tala faasolopito o le Ekalesia ma tusitusiga a papalagi, ua mate le saualii. O le upu lea na fai e le misionare, oh, ua mate le tevolo, ua mate le saualii, tatou folau, tatou o i Samoa. O le mafuaaga lena na malaga ai loa le vaa lenei. O le a faaauau pea le tala ina ia mauaa mausali le tala faasolopito o le Ekalesia. Fai mai le tala, ona folau lea o le vaa, manatua mai le taimi lea ua tagata valeina ai Tamafaiga, ona faapotopoto ai lea o Manono, Aiga i le Tai ma Salafai ma le Fale Tuamasaga, o le a osofai Aana. Peitai o le taua lenei, na taunuu tonu ai lava ia, na taunuu le vaa o Ioane Viliamu i gatai o le mulivai o Fasitootai. O i ina na lelepa ai le vaa ma le manatu maualuga o le misionare o Ioane Viliamu, o i le mulivai Fasitootai o le a ofi mai le vaa, ma o i ina foi e i ai le talitonuga o tusitusiga a papalagi, o i ina e muai taunuu i ai le talalelei. Peitai, ua lelepa le vaa i gatai, ae o le taimi lena ua faatafuna Aana i le taua a Manono, Salafai ma Tuamasaga. O le taua lenei na faafuasei a ona malaga mai ma a faaauvaa mai ia Manono ma le tele o nuu mai Salafai ma Tuamasaga, e le o iloa e Atua le taua lenei ma Aana. Samoa ma lau faafofoga mai a o lau sila maimoa. E le faigofie i se loto ma se agaga o se tagata Aana ona latou talia ma le filemu le mea na oo iā Aana. O le pine faamau, o lo o i ai i Fasitootai pu e lua, fai mai na eli e tagata ma lafoaiina i ai. E lua ia pu e fai ma pine faamau o lo o i totonu o le o le eleele o lo o o i ai le suafa o le vaafusuaga e oo mai le aso o lo o i ai tia maa i totonu o Fasitootai. O lo o i ai tia maa e le o faapena ona faaaoga i ni, fai ai ni paepae o ni fale ona o. o lo o i ai tupua, o le, o lo o i ai le tupua i totonu o le, o le nuu ma le afioaga lea, faapea e lua, e lua pu tetele tulou, e lua, o ni lua tetele a se lua o lo o i ai i totonu, na eli e tagata ia sa latou faatafunaina Aana i lena vaitaimi. O le pu muamua o Vaimoa, o le isi tasi pu o To'i. O le pu o tagata a o Toa ma tagata taualoa Aana na lafoai le tasi lua. O fafine ma tamaiti ma isi le tele o tagata na masoe ma tagata valeina i le taua lea a Aana ma Tuamasaga ma Salafai ma Manono na lafo i le tasi pu po o le tasi lua. O le suesuega a le polokalama ma, ma le faitau pea ma le manino ma le mautinoa i le talafaasolopito o le Ekalesia, e le o se mea na talia gofie e le loto ma le mafaufau ma le agaga. Pe a ou manatu i le taua lenei a Aana ma Salafai ma Manono ma, ma Tuamasaga, e le talia filemuina e le loto ma le agaga o tagata Aana. E ui i le taimi ua sola ma le taimi ua fano, ae a tatou toe manatunatu i le talalelei ma le talafaasolopito o le talalelei, e ogaoga, matuitui, e tiga, e faigata, e lē taliagofie e tagata Aana. Peitai, o le mau o le polokalama ma suesuega i le talafaasolopito o le Ekalesia, o Fasitootai lava na tuu e taunuu i ai le, le talalelei, peitai, e taunuu le vaa o Ioane Viliamu i gatai o Fasitootai ma Aana, o lo o mu pea afi e le matineia ia i le itumalo Aana. O le mafuaaga lena na me'i ai loa le vaa o Ioane Viliamu ina ua vaaia le tolotolo i Sapapalii, leaga o i Aana e te iloa lelei atu ai lava le tolotolo i Sapapalii. O le mafuaaga lena na tuvae atu ai loa le vaa o le talalelei po o le savali o le filemu a Ioane Viliamu ma lona auvaa, ma toai taunuu loa i le tolotolo i Sapapalii ma afe ai loa. O le pine o le tala, e taunuu le savali o le filemu ma le tala i uta, e le o i ai ia Vainuupo o lo o i le taua o le faatafunaina o Aana. O pine faamaumau lena o le talafaasolopito o le talalelei. Ona sau lea o Taimalelagi e ta'u iā Vainuupo ua taunuu ia Palalagi. O le mafuaaga lena na taunuu ai tagata papae i Sapapalii, ma ua faapea tagata ua pāpā le lagi. A o le uiga lena o le upu tagata papae po o tagata papalagi ua taunuu i Sapapalii. Pāpā le lagi, ua taunuu tagata papae i Sapapalii. Ua taunuu le malaga, ua taunuu le malaga i uta. Ona aumai lea o le ave, o le avea'i iā Vainuupo, ona malaga lea Vainuupo o ua ua taunuu ia Ioane Viliamu ma le aumalaga. O le mafuaaga lena na talia ai e, e Vainuupo le, le talalelei. E ui o le valoaga na Na faapena ona malaga ai ia Fitisemanu ma ma Sua, utu taaloga ia Nafanua, ae manatua e le i talia e Fitisemanu ia le talalelei, na talia e lona alo po o lona atalii le tama lea o Vainuupo le talalelei. O Mataniu foi feagai ma le ata na taunuu i ai le talalelei, o le malae lea na maua i le malaga a Lafaeleava ma lona afafine o Leuta, ina ua saili malo iā Taemanutavae na faufautane i ai ia le tamaitai o Leuta. Lona uiga la, e taunuu le talalelei ua i ai le malae i Sapapalii. A o le pine o le tala a le faasoa o le polokalama i lenei afiafi, o le mafuaaga lea na taeao muamua i Sapapalii ae taeao na lua i Fasitootai. Ona e i ai le talitonuga o Fasitootai lava na muamua taunuu i ai le talalelei pe a na leai le faatafuga ma le taua a Salafai, Manono ma Tuamasaga ma Aana. O le mafuaaga lena na uma ai le taeao muamua i Sapapalii, taeao na lua i Fasitootai. E oo mai i le taimi nei o lo o i ai le fale o lo o faaigoa o le taeao na lua i Fasitootai. Ma o Fasitootai foi na tapuvaetasi ai le aoga Tusi Paia ona faatoa momoli lea i Loma Fou. Na muamua Loma Fou sosoo ai ma Malua. Uma Malua le Ulumoega Fou e oo mai i le aso. O le O se vailiu e faamalamalamaina ai le taua o le talafaasolopito o le Ekalesia, e le o se taimi faigofie na taunuu ai ia Ioane Viliamu ma e le gata ina tau faaliliu e e fauea le gagana a Samoa i palalagi ma Ioane Viliamu, ae sa faaaoga le gagana faamatai ma le gagana faafailauga. E le i taunuu ia palalagi pe na taunuu i ni ekalesia pe na taunuu i ni aoaoga faakerisiano. O le mau o le talalelei, na taunuu le talalelei, na taunuu i le gagana faafailauga ma le gagana faamatai. Fai mai ina lauga lea o Ioane Viliamu ae taumafai le tamaloa o Fauea e tau faamatala i tagata le gagana Samoa ina ia faafaigofie ona ofi le faafofoga ma le faalogo a tagata Samoa. Ua lauga lea Ioane Viliamu ae tau faamatala e le tamaloa Fauea le tu ma aga a tagata Samoa. Ae lau faafofoga mai Samoa ma lau sila maimoa i lenei itula afiafi o le tatou polokalama, o le mau a le talalelei ma nisi o tusitusiga faatasi ma le mau a le polokalama, e taunuu Ioane Viliamu ma le talalelei ua leva ona lolotu tagata Samoa. E ui ina sa tapuai le Atua ma le leiloa i nuu faanuupo ma tu faapaupau, a o le talitonuga lava o Samoa, e taunuu le talalelei ua leva ona lolotu tagata Samoa. Ma e taunuu foi Ioane Viliamu, ua leva ona i ai aoao Toga ma le tamaloa lenei ma le tasi nei misionare o le Ekalesia Metotisi, o le tamaloa lea o Misitana, ua leva ona i ai ana aoaoga i Manono ma Salafai. O le fesili e tulai mai a le polokalama, aisea, aisea ua misi ai Tumua i se malae o le talalelei? Aisea ua misi ai Tumua i le malae o le talalelei? Ua taunuu le tasi talalelei Sapapalii, Taniu Feagaimaleata i le 1830. Taunuu le tasi talalelei i Manono, i Faleu ma Utuagiagi i le Aiga i le Tai. Taunuu le tasi talalelei i Malaeola ma Nafoaga i Lealatele ma Saleaula. O le fesili, aisea ua leai ai se taeao e afe iā Tumua? O le mau a le polokalama, e taunuu talalelei o lo o vatau tama a aiga, saili le pule ma saili tupu i Tumua. O le mau lena a le polokalama. Ua leai se taeao o le talalelei i Tumua, aua e taunuu le talalelei o lo o vatau tupu, o lo o tausaili pule ma tama a aiga, po o ai e tupu i Samoa. O le mafuaaga lena na le afe ai se talalelei i Tumua, ae ua tapuvaetasi i Salafai ma Aiga i le Tai le feagaiga a Tumua ma Pule. Ia, Samoa e ma lau faafofoga, a lau sila maimoa i lenei vaega o le afiafi. Tala soifua le soifua ma le ola, ma le agalelei o le Atua, taitai atu ai lo outou soifua ma so matou malosi i lena tausaga pe a fai tatou te aulia. Tauliuli le polokalama, ae tatou aulia atu lena tausaga fou i le alofa ma le agalelei faasoa mai o le Atua, ona tatou toe folau lea ma tatou toe vailiili i le talafaasolopito o le Ekalesia. Ae na o lenei vaega ua taumafai e tau faamatogi ma faamaoti atu le taunuu mai o le talalelei. E tele se E tele se tala faasolopito o le Ekalesia e toe mafai ona toe vailiili ma aoao malu manogi a le tatou polokalama i le tausaga fou pe afai e maua le malosi ma le ola. O le mea taua, ia maua le soifua manuia ma le ola ma le malosi i le alofa sufi o le Atua. A o lenei afiafi, Samoa e ma lau faafofoga maua o lau sila maimoa, ia, o le a avea lenei afiafi e faaleo atu ai lou agaga faafetai tele Samoa, So o se Samoa o lo o faafofoga mai, po o so o se Samoa o lo o sila mai moa i atunuu eseese o le lalolagi, aemaise o Samoa i Samoa, ua o ma paaga ma e masani o lenei polokalama, o e fiafia ma lalago i le polokalama a le Soo o le Fau ma le Fau, ia matou te avatu le agaga o le faafetai ma le faamalo. I latou uma lava na lalago mai i le vaivai ma le faatauvaa o le polokalama o le Soo o le Fau ma le Fau, momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo. A o lenei afiafi, afai tatou te folau i lagimā i le soifua maua ma le soifua manuia, sau lo tatou folau sola, a uliuli se taimi, tatou faafeiloai i le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia alofagia e Samoa, ia i ai le agalelei, ia i ai le filemu o le Atua. Nai tamā ma nai tinā, o uso ma tuafafine pele, o alo ma fanau, o lanu ma gagana, Samoa i Samoa ma Niu Sila nei ma atunuu eseese o le lalolagi, o lo o i ai tama fanau a Samoa ma o tatou aiga, momoli atu alofaaga e le mavae o le polokalama a le Soo o le Fau ma le Fau. Faamanuia le Atua ma agalelei le Atua. E i ai le talitonuga o le polokalama a sau auliuli lena tausaga, ia o le a faasee le polokalama i se isi alafua, ia, po o se isi foi vailiu o le a see ai le polokalama a le Soo o le Fau ma le Fau, ae o le a faapau ma faagata le tatou polokalama i lenei vaega o le afiafi le Soo o le Fau ma le Fau, auā o le tausaga mo le mea e tupu ai o le tausaga ma lona pogai, o le aso foi ma lona mafuaaga. Ia, le mamalu e o Samoa i lenei afiafi, ia, taeao aena, ia tatou faafeiloai i le Kerisimasi, ia maua e Samoa uma, aiga ma uo ma e masani, ma so o se tagata, se Kerisimasi fiafia, ma ia tatou maua se tausaga fou manuia i le alofa mafanafana o Iesu Keriso lo tatou Alii. O alofaaga moliao molipo le polokalama le Soo le Fau ma le Fau, ia i ai le agalelei ma le filemu, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia i le afio mai o le pepe o le Kerisimasi, tatou feiloai ma faafeiloai i le Perenise o le lagi, i le soifua maua ma le soifua manuia i le taeao aena. A o lenei afiafi, faatofa Samoa, faasoifuaina, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tofa soifua Samoa.